Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye, ndipo tulero ndi Lachiwiri, Sabata ya 6 munyengo ya Pasaka. Ndipo mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 16 ndime ya 22 mpaka na 34. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Biko Chavula wa Chinyamata kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu uchokera mu uthenga wa Yohane, mutu wa 16 ndime ya 5 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, achipani cha nsembe a Carmelite kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi, Ntchito mutu 16 kuyambira ndime 22 kulekera ndime 34. Pa nthawi yomweyo anthu onse adagudukira Paulo ndi Silasi, ndipo oweruza milandu aja adawang'ambira zovala zawo, nalamula kuti awakwapule. Atawakwapula kwambiri, adawaponya mndende. Nalamula oyang'anira ndendeyo kuti awasunge bwino angathawe. Chifukwa cha mawu amenewa, oyang'anira ndende uja adawatsekera mchipinda cha mkati mwa ndende, namangirira mapazi awo mtangadza. Koma pakati pa usiku, Paulo ndi Silasi ankapemphera ndi kuyimba nyimbo zolemekeza Mulungu. Akayidi anzawo nkumawamvetsera. Mwadzidzidzi kudachita chivomerezi cha mphamvu, kotero kuti maziko a ndende adagwedezeka. Nthawi yomweyo zitseko zonse zidatseguka, maunyolo a mkayidi aliyense nkumasuka. Oyang'anira ndende uja atadzuka naona kuti zitseko zonse za ndende nzoseguka, adayesa kuti akayidi athawa. Pamenepo adasolola lupanga lake nati adziphe. Koma Paulo adafuwula kuti, iwe usadzipweteke, tonse tilipo. Apo oyang'anira ndende uja adayitanitsa nyale, nathamangira mkati, ndipo ali njenjenje ndi mantha adadzigwetsa pa mapazi pa Paulo ndi Silasi. Tsono adawatulutsira kunja nawafunsa kuti, mabwana, kodi ndichite chiyani kuti ndipulumuke? Iwo adamuyankha kuti, khulupirira Ambuye Yesu, ndipo udzapulumuka iwe ndi a nyumba mwako. Kenaka adamulalikira mawu a Ambuye iyeyo ndi onse a mnyumba mwake. Nthawi yomweyo, ngakhale unali usiku, iye adawatenga nakawatsuka mabala awo. Ndipo pompo iye pamodzi ndi onse a mnyumba mwake adabatizidwa. Pambuyo pake adapita nawo ku nyumba kwake, nawapatsa chakudya. Ndipo iye pamodzi ndi onse a mnyumba mwake adasangalala kwambiri chifukwa cha kukhulupirira Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, tsopano ndikupita kwa amene adandituma, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe mwa inu wandifunsa kuti, mukupita kuti? Mtima mwanu mwadzaza chisoni chifukwa ndakuwuzani zimenezi. Komabe ndikukuwuzani zoona
kuti nkwabwino koposa kwa inu kuti ndichoke. Pakuti ngati sindichoka, Nkhoswe ija sidzabwera kwa inu. Koma ngati ndipita, ndidzayitumiza kwa inu. Ndipo iyeyo atafika, adzawatsimikiza anthu apansi pano kuti ngolakwa pa zakuchimwa, zakulungama ndiponso za kuweruza. Ngolakwa pa zakuchimwa chifukwa sandikhulupirira. Ngolakwa pa zakulungama chifukwa ndikupita kwa Atate, ndipo simudzandionanso. Ngolakwa pa zakuweruza chifukwa Satana, mfumu ya anthu oyipa a dziko lino lapansi, waweruzidwa kale. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Leronso tikupitiriza kukonzekera chaka chakukwera kwa Ambuye Yesu komanso chaka cha Pentekoste. Ndipo m'mawu athu oyamba tikupitiriza kuona ntchito za Paulo woyera pamene akuyendera akhristu osiyanasiyana. Lerotu Paulo woyera ali ndi Silas, ndipo pamene ali ndi Silas pali chinthu chimene chikuchitika mwa iwo. Akuti akuweruzidwa mlandu, ndipo akuang'ambira zovala zawo ndi kuwalamula kuti akwapulidwe, ndipo atawakwapula kwambiri akuti akuwaponya mndende, nalamula woyang'anira ndendeyo kuti awasunge bwino asathawe. Koma pali chinthu chimene chikuchitika usiku. Chivomerezi chikubwera pakati pa usiku, ndipo chinagwedeza ndende imene adayikamo. Mwadzidzidzi onse akayidi anali mu ndendemo, machene amene anamanga nawo anathyoka, adamasuka, ndipo pamene zamasuka choncho maunyolo amenewo, iwotu sakuthawa. Koma ndifuna tuone zimene zikuchitika nthawi yanji. Ndi pamene Paulo ndi Silas akupemphera, nkumayimba nyimbo. Ndimakumbukira ndilo kuti ziseko za ndende zinatsekuka, Paulo ndi Sila anapemphera. Timayimba tu nyimbo imeneyu kuti kudzilimbisa mtima, ngakhale tikhale pa mavuto otani, Mulungu satisiya, amakhala nafe. Kuti pakati pa inu ndi ine olotivutike chotani, tikampempha Mulungu wathu, tikamapemphera ndi chikhulupiriro, Mulungu amakhala mbali yathu. Mulungu amatimenyera nkhondo, satisiya tokha. Ndi zimene zikuonekatu pamene zitseko za ndende zikumasuka, zikutsekuka, maunyolo akayidi akumasuka. Ndipo munthu amene anauzidwa kuti asamalire anthu amene awatsekere ndithu mndende asathawe mmenemo, chivomerezi chachitika. Zinambwererano kwa iye kuti kodi ineyo mmene zachitikiramo nditani. Ali ndi ganizo loti aziphe, chifukwa amaona kuti akuluakulu amene anamuuzawo achita kanthu ndi iyeyo, samusiya iyeyo. Koma tikuona Paulo pamene mkulu uja afuna kudzipha yekha, akuti musazionongere moyo wanu, musazipweteke. Ife tonse tili muno sitinathawe. Ndipo ati mkulu uja akupita ukayang'ana bwinobwino, nkuwapeza wonse amndende aja sanathawe ndi mmodzi yemwe. Zimenezo zikumusintha iyeyo, kuti anthu amene anakathawa, anthu amene anakambweresera iye mavuto, angokhala mu ndende momo. Ndifuna akuwatenga Paulo ndi Silas kupita nawo ku nyumba kwake, kukapasa chakudya, kukamanga zilonda zimene anali nazo, kukasambisa, komanso kupempha kuti naye abatizidwe. Akumpempherera, ndipo zimenezo zikutheka ndi banja lake lonse. Ndeni mafuna tizizionanso ife pakati pathu pala anthu ambiri amene amatizunza,
Anthu ambiri amene satifunira zabwino, kodi ife timafuna kuti iwowo aphedwe? Kodi ife timafuna kuti iwowo ave mbebe? Kodi ife timafuna kuti iwowo zawo zisamayendere bwino, adziva ululu mmoyo wawo? Paulo ndi Silas akutiphunzitsa ife chinthu china chachikulu: osachita zinthu kuti wina akhale pa mavuto, osachita zinthu kuti wina apeze mavuto chifukwa cha zimene ife tachita. Ngakhale ifeyo titakhala tili ndi mwayi, tili ndi mphamvu, koma tisachite zinthu zokuti ena ave kuwawa. Mkhristu moyo wake wonse wagona, uzigona pakuti ena akhale pabwino. Chifukwa cha chikondi chimene akuwaonesa enawo, enawo athe kusintha moyo wawo uthe kusinthika. Izitu ndi zimene ife tonse tikupemphedwa. Kodi ifeyo ndi zimene timasatira? Uthenga wathu wabwino wa lero ukutithandizanso ife kuti tithe kumvesa zakubwera kwa Mzimu Woyera, kuti ntchito yake idzakhala yotani. Ambuye Yesu takutiuza kuti ngati sindichoka, Nkhoswe ija sizabwera kwa inu. Kuchoka kwa Ambuye Yesu si nkhani yoti akutithawa ife, koma akutifunira ife zabwino. Akufuna kuti Mzimu Woyera uzitipasa ife nzeru, uzitisogolera ndipo ukhale pakati pathu. Ndifaka Ambuye Yesu akutitsimikiza kuti iwo pamene akuchoka akupita kwa Atate amene adatuma iwo, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe mwa inu amene akuti akundifunsa ineyo kuti mukupita kuti. Akuwaona ophunzira kuti akumva chisoni, ali pa chisoni kuti zabwino zimene amaziona ali ndi Ambuye Yesu sazazionanso. Koma Ambuye Yesu takuwalimbisa kuti kuchoka kwa ine Mzimu Woyera ukubwera. Kuchoka kwa ine ndiye kuti ineyo ndizikhala nanu nthawi zonse, pena paliponse. Mzimu Woyera umapezeka paliponse. Kuti Ambuye Yesu nakuwauza kuti physically zikuoneka ngati ndikuchoka, koma spiritually ndizikhala nanu nthawi zonse. Ndifake Mzimu Woyera ukubwera kuti ukuthandizeni pa china chilichonse chimene muzichita, kuti inu muzimva kukoma, muzimva kuti ndili nanu nthawi zonse. Akazafika Mzimu Woyerayo azasimikizira anthu apansi pano kuti ngolakwa pa nkhani ya kuchimwa, komanso pa nkhani ya chilungamo, komanso pa nkhani ya kuweruza. Mzimu Woyeratu azasimikizira ife futi ngati tili naye, aliyense azaona kuti ndolakwika ndi mmene ife tikuyendera, ndi mmene ife tikuyendera. Tifuna tione kuti ife tili naye Mzimu Woyera amene kuti zimene ife timachita anthu ena amayamba kuzisusaso okha, anthu ena amayamba kuona chilungamo, anthu ena amayamba kudana ndi machimo, amayamba kuweruza ena moyenera, chifukwa kuti akuona mphaso zimene Mzimu Woyera watipasa ife, mphaso zimene Ambuye Yesu pochokapo pobweretsa Mzimu Woyera akufuna kuti zikhale mwa ife. Leronso munali ndi ine Bambo Emmanuel Chikaya. Mukonde o Maria, mukonde o Maria,